Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Setalia, tae au manuia New Zealand, au auli matangofia le malo tele o Amerika manisi tafale lalolangi o mafuta mai le mamalo o Samoa. Le tae au manino, le tae au totoa, le tae au matangofia le asotofio tese, ma se fulu mane lua lua afe lua faa. Faftai tele ile atua ila upule faa soifua, wala faa imai le ile nei tae au fau. Whawhetai fo ile soifua tulu ile mamalo le atunu. Mai se le malo si umawhai ona whaatino ai whaiva matiute. E masania ile mamalo o Samoa i aso taitasi. Le anganga whaaloalo e whaafeilua ai atua i susunga i au na totofia le atua i so se whatatapu ai. Lau susunga le whaafeanga inga le maota Samoa vi ingo le atua. Reven e sau asora viena le anama le wharetua ia upulasi. Sunga le toi ina le kale si alamo o sato e fuata ina. Reven tele tausanga ma le wharetua ia matau aina pino no tausanga. Pasta visita felava ia mosa ma le wharetua ia vaeta masoali i. Pasta whaatili matulino si amoa ma le wharetua. Pasta sanga le tula epa ma le wharetua ia whai upu. Reven awatama to whai ono ma le wharetua ia katenari. Le tina malolo man malo ia Julia Moli. Le susunga le epikopo ia Sianava te vita kio Sianava ma le wharetua ia Jacinta. Pasta ainu umuli anga avi isa wainaya ma le wharetua ia Saipeti. Matua malolo man malo ia Reven muli anga telesoti ma le wharetua ia Potofou. Pasta ia Kopolama ma le wharetua ia Ainga. Pasta tole a fua Faraniko.
Pasta Moana Tulolo ma le whaletua ia Petala kapeteni poloka i vao. Le pa ia o ainga matama. Le uso ngā pule matu mua i tu au mala tau ainga li tai ma le va au whanoti. Sua ma le vai whanua fofo ma ai tūlangi sa o le masale au mua ma le lau niu na sae lua. Le awhiwhi o whaatu i to whale ula lau nā mutasi ma upu ia te ore motsa. Talofa lava. Le maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo le nei tai au fōu ila na fionga. I le tui a ana tui male ali whano vale to a soa lau vi le lua. Malo masiofo. Me se le fionga le tai sili. Le Grand Chief o Papua New Guinea. Le fō mai o le tamau ainga. Fō mai o le polokiki. Ai o le fō mai o le tūla whono. Le tai o le vaenga wha whai e pui a ia taua tangata Samoa. Lau se sunga tuila e pa awelua fatia lofa lupe soli ai lolo fia ngaru male mana na yoti ai ono. Dr. Sailele malia le ngaoi male falitua. Ia meseo. Tupuma e o le vaenga wha whai e pui a ia taua tangata Samoa. Good morning. Professor Tofa Manino. Ai o le fō mai o le tamau a inga. Le whionga i le komiti tū maua le kalesia me totisi. A o le whailaunga wha maoni o le tala le lei. Le whaia o ngā sinia o le tātou university. Dr. Afualo luanga lau wha amoe tau loa manu wūt sa lele tui tolo waa ma le whaletua good morning. Le whasala utale ainga sa tonu mafono. Le whionga i le sao. Ia le ota sua tele po le whionga fo ia fui maono manu seni tū fele. Ma le whaletua ia sua Vivian Piffin tū fele. Le superhero tātou po kalame le whionga i le ali whaipule o le tū malo whale ata numera tolu. Talainga ia le ala le pule, le whionga ia matawheo, tupuola, whepule ai, tu au pepe, le ala i manua, le ala i lauloto, rimoni ai awhia, mei se fo i le whale tua. Malo lava le soifua manuia le nei tai au. Le professor le soifua malo loina, Dr. le ausa to le fua tu paisa mau take na seri, ma le whale tua. Malo lava le tautua atu nuu. Sponsor malo si mai Hawaii le whionga ia lilo fotu wa manu ma le whaletua ia baby Fretten ma le nofua alo. Manu ia le whaamuli lilo. Me se fo ila whionga le whaletua baby Fretten. Ia manu ia lava le au mawai sa moa nei vai tau. Ia ona o totoa ngia whaale ainga. Whionga ia vui Nicola Wofo ma le whaletua ia Molly ma le nofua alo. Mai sini au se talia. Good morning Molly. Le susunga ia Felice Fiuseni o tautolo ma le whaletua ia Maria ma le nofoalo i seni au setalia. Good morning. Whionga ia le manu ma le whaletua ia whafangu le ala misa ma le nofoalo mai mele pone. Ma lo lava le soifua manu ia whafangu. Ai ale ala whai mai o le au sina sino le atunu le nei tai au fau i tupu mai e o Samoa ta mama tina mātua. Tuila e pa whai ai ma le whaletua ia maunga mu. Good morning. Se umanu matamua whaali a ma le tausi ia Jacinta. Alofi po le patu o ma Viena. Na nai whaumuina o le ana le tupu fia ma le whaletua ia mo nanu. Tāno whatele sia se kola siti katoa. A o lele matapula se umalo fereti funga aso vale whaalava au. Tio inu e se Paula Banks, whaasu tusa whaa e fili. Pepe si itia epa le sina le avai Maria Akiau. Tuala Maria Blakelock ngalua fisau fo i maluloto matangi vila wano. Longo i pule pele tito i loa le ifi, whaai u wha mau. Moana e ke loma fo keti sia moa, evo ai o whaiva. Rosalia mu popo mila mafuta mai i Aukilani New Sila, good morning. E mei se fo ili tina matua i a fei leu. Mafuta mai i Campbelltown. Malo lava i a te o tau tina matua. Lango malo si la fionga al tai sili ma le vaenga wha whai. Ia e mei se fo ili tatou por kalame nei. Maasili i fiti i fulisia inu e tele ili whaaso o tauma matau good morning. Ngā whapula sa alua tele moas ma le tausi i a Susana. Lau fili a rona whai ngafa ma le whalitua. To alima leifi pope tuala ta ma le langi ma le nofo a alo good morning. Te o sa nele tunai ma le whalitua i a to o mata ngaru wao le ota ma lor so i fua manuia i te o ta mamatua. Se wa muli tui poloa ma le whalitua i a to o a matai o good morning to o a. Papori i Paulo Ioane ma le tausia a kenese. Leifi Ioane te umatawanga upua atua tawanga ma le whalitua i a sunema. Moi malo tani elu tito ma lua timu. Whalitangoa i Farani Swan ma whiao taito pupu i fatu elia tau ili ma Filipina. Good morning Pina. Le musunga uta Brown Matina. Lolo mataua ma pauli ului ma le whalitua i a ngā fosfulu.
pali tele moangu tuti apuna olo tango ma le faletua fatialofa pouvi ma se iuli fale ula fatialofa tuala tau umale lua ale sio moripola. Good morning Celia la e o kene ma le faletua ia le Lovi Burgess. Good morning Celia la e mata utia sangala apelu se asom Celestina tu au pepe Josefa se tema makoleti sione haitang tawetia ta fu su amaroini su apentito RJS Stevie Upati. Good morning Stevie Upati lelo minga Vaitovi Filemoni ma le faletua. Good morning Vaitovi. King Solomona Vita Smith tau faiula me King ile au pepe tau faiula ya manuia le au mawai fo i Samoa ya ona fo fuanga fa le ainga ai sau ma meska kuifi o aso ange u wakakaunga ai kuifi lome tupa yo le vailingi mau mo nanu ma Marina fala na ipupu pani pasa fa apoi ma fa afu tau finga fui maono ma Diane. Good morning Diane tupa yo le vailingi fasala fatapo iku kale tau si male ainga ali i good morning. Ai mese le fionga ya manusina se Stefano tole foa male faletua le fionga ya matai atio sa fa atonu ni umata. Good morning matai mau salafa ono sa itu fa anatu eti maulalo praises langi ayang Selina aling nahir kolokita tuala Maria Sione tusa on si fa alongo lelek ya mese fo ile faletua ya Veronica SMU malo lava le soifua manuia Petronia salele. Good morning Muripola mose ma Maria ulai fono imoana langa ia pele sauma le susunga ia kolisi le ota ma le faletua to sulusulunga nga tau mati elive ma faaumu. Good morning faaumu Lucy pautalo se walunga ma maliu mai Lucy ya manuia lava le tapenanga fainga malanga i Samoa pe atu va atu fo i Samoa tawa fesili amitua na imalisi. Good morning tu au pe fo ile fionga ya tu pola preni se anau ma le faletua le vave ma Monica Pale Smith afa mala upra fa kekele lava lau fa manuia le atua vai ma Janet Langshu amata fai avito Josefo ma Susana misala au ma le faletua ya stuila moto sangele toi tu ma Anastasia. Good morning Piwiva. Good morning Lofi posia mo ape lua ma Rosita Robert Peterson fau muina po wesi tangi ilima matania ni umarikau me valo ia pasu i mulivai ma le tausi talenga ia le fau vatu uanga seata ma le faletua ia Lisa Sole ma Leipen au atua Julia le ifi. Good morning fau tua le Yosia Savila ma Jenny ta ateo fatia lofa vaina le pake Chelsea Kuka ma le faletua mai nu oti fau muina se fosione Alabama ma le faletua ia Alabama. Mika Muripola ma le faletua ia Filomena nganga eolo Tony Taleni ma le faletua. Good morning nganga eolo ia malo lava le soifua manuia lupe soli ai ma le falupenga ma le faletua pe foi masoi lolo ane misa ma le faletua ia Oli fau muina le alali au va ma le faletua ia Lita. Good morning Lita le fitalenga le falefitu ia le muava Neemia ma le tausi ia lei tofi lau ma le faletua le awanai ma le faletua ia Lina Tiuli. Good morning fasavalu liu ma le faletua ia faalongo felila tu le autalili. Good morning fionga ia su afiligari ma le faletua ia uli tavai na mulau ulu ma le afionga ia tawa ale toa pele pesite tamasone fiti saifeloi. Good morning taputoa ia feta le ata awe lua tavale fale tui me se au mua pita le au tutu manu lele ua. Good morning ele tise manu lele ua Luku Jimmy me se le talenga ia talia oa pule loto vautu ua manuia ngaluengo le nei tae ao talia oa le susunga ia olo manu usini ma le faletua manuia ngaluengo le nei tae ao olo manu Dwayne so alo tia manuia lo waso ia me se le kalesia Katoliko i Ruti Hills i lau fitalenga le falefitu liu ngata le tau fai le taulangi Robert Stewart tole afoa. Good morning ono fia na umamana ia male afionga ia sula Daisy male nofua alo Elisabeta ite tamausu. Good morning manuia lavanga luengo le nei tae ao le tapua inga le sao le afionga ia tau manu pepe sopo ta fea male i tonga tuki
ma le whaletua i a pēka pāka tonga tuki. Ia manuia lava ngā ruenga nei tai au la wafio ngari sa o tau manu pepe. Ia mesele talainga ia sa mau le atinga ngai ono sori tamali i timani sa mau mai pest. Ia mese fo ile tau si au le ia mana ia. Ma le a inga li i manuia lava le nei tai au. Fa manuia fo ile atua i pisinisi sa mau. Ia olo o tau tua i naisi o tātou tofi wha pelepele o Samoa. Lofa tele atu tātou pokalame nei tai au. Me se fo i le ara whai mai o le mātou api o fōlinga. Ia me se fo i lungo le YouTube. Ma lo lava le tusi mai ia te o tau uma. Ma lo fo i le soifua manuia le nei tai au fōu. Ia inisi o nai a inga o ala whai mai wha anoa noanga. Ona o le whai ngā malanga le maliu ma le oti. Ia wāwhia i fo i ia nisi o nai a inga. Ia talo sia ia i le alofa o le atua. Wha mawhana whanaina o tau whina ngalo wha vau. Maua fo ini o tau whina ngalo mā tango fie. Ia wato e aso nei a inga i lungo nei fo ngā ele ele. Wha mā lo lava ia te o tau uma. Mā lo le ono sai. Mā tau api o fōlinga. Ia se i tau. Ai atu tātou api. Ai a wha manuia te lele atua ia te o tau le nei tai au. A o le vi inga lea le atua tātou te whelosipi wha atasi ai. I le nei tai au whau. No
Luas fulu malelua minute ua te ai nei leitu lai fitu I sini au se Italia. Vivi ingo le Kirisimasi pe ona tapena ina le Ekalesia Katoliko Samoa I tau fosi pe ona o tau sila ma mai moa mai ai. I le nei fo I tula o le tae au e momoli atua I fo I anganga malo faanga. Mo I la tau uma lava o lo mafatia pea I ngase o le tino. I le tau mia I le falaefu ma le apulpulusia o tō fanga. I so se maota ngase e me se o maota malawa o lo tausia I le tele o soifua ngase o le mamalo se o tātou watunu I nai tamā, matina o so tuangane ia e me se lava nai whanau pele tārusia ia I le angalelei o le atua talimana o le atua whaivavenga le atua o wha malolonga pa iatu pa ifo pa iane o ngana awa angalelei ia ma wha malolo ia te o tau mautou ta o tonga ti ngai le ne yaso. Le soifua matua le mamano so tātou atunu o e ua o vātu ma le tai fitu se fulu tau sanga le soifua. Amu ia fo I o tau. O lo o whaafua lewa I le atua lo tau soifua. Ma ua le malosi mai le ali e mai se le fia mai le ali I mafuta ai manai whanau pele. Alo ma whanau pele ia mai se fo I ainga ma Ekalesia nuu mafio anga pesele mo moli atu ai o mata walofa anga mo o tau uma lava I le nei tai au. Somebody
Luas fulu ma le valu minute ua te ai nei le tu lai valu a le tu lai fitu I sini au se talia. Ro lava le mafuta mai nisi lungo le tato YouTube o tau whale tonu mai le tato Facebook. Ia a tatonu lo mafuta mai to telo nisi o tato I lungo le tato YouTube. Le nganga whaaloalo I whawheloa I laua fionga le tapau whaasina to le afoa. Fionga le tu ia ana ave au malanga. Tama whaasau wa le tu malo. O le na tu ina tu ia o le tonu mai pea. Le whaululunga le ainga malosi vane fo I la futalai ngai le laulo le taulau neu. Ia a o le president o le ekalesia katoliko sa moe ruti hion malole. So I fo manuia le nei tai au fo, to le a fo? Malo forso I fua malange ma en u mone ne fui tai au matango fia le lofa manga leo le atua. Tato au lia mo fui lona fo I ne tai au matango fia. E le vitua fuis fam tananga mo no fatu lo le fio le nganga pa ia le ne tai au. Tato maftanga, fafta Yesu. Le nganga le na en u. Panamlongo atu fo I wea fata lofa fo il pera silasi o ta maa matina matua. O so mo tu fafine le moto sa movi ino le atua. Bi ia le atua. Pea na whea tua inu I tai au am. Oi. Wau tai au a whina le, o le me sili a le ena tā ua, o lo toe mau o le tai au fau, e hala le pura pula I fau ufafonga. Ai no, ma mafo fau le tua, whawhetai, whawhetai. Ia, o le nā whawhetai, e lo whafonga mele nganga o le li, o le te ana mai e ina lo nola. Ni me sili a marka ua, mala marka o lai li mai ngifo. E le ngaka le li mai. Inu, ka kia ia mai matolia e se koe ngā ri, o le si ri, vingi le ri mai. O sa pia li a vau vo I lele a. A le si ri e kaung o kupo I tikanga kayo au kapa. A le si ri ngari te ula kui o le. Ai ngalo tangata o le ola, pion mele te nime, o ana natu I ngā mawhauwhaunga, o le ola le te tala no ai. Po le ana whala lo wanga whina I le tai au. Ai whawhela pe ai ana matawa, e kaung koe o ka whauma maro. Wa maro. E tango wha, ma sori, o le mea, ia ki koe kango koe kere whangi e viri whai mai. Ia o ngoro whakamala. O lo le sia kia le ola. Ai me se foi la ka foi ela mo moi ma feika. Ka kia la feika ai. Al mera le fetu lo vam tala. E moi le ka la le ka. Ya ma ka la. E le stangata. La moi o le mea. Ava pe fai sau fa na. Ia sau fa na na iti. O le mela fai e te moi ka le fia le valua po vai ala. E koe saulia ka kalfa I koe kirikiro po okay. Moi fuinga le whanonga ko. O le ka nguru mai I alo ko rua ko lau. E ngai mawhawhau le po ola I ka ngole po. O mea umana I le tau tamohawina le ia whamanatu. O le whaftai. Ono le ola. Ia maa le ai lo le ola le atua. Ia le stangata, o la lava e o la ia e le ai masona mawhauwhau e mo mori whaftai le atua. Pena poli mena lewe whatalofa mai nei. A le foi o whatalofa le nganga o Yesu. Ia ma whaftai le ola. Ia le o tato whaftai ia I le ola ma le alofa ma le ngaleo le atua. No, to le fo, ia le fatu atau le mai ia le matau apio fōlinga. Ai mo whare kongo ko fōlinga. Mata mai al tai au, ia wa whale tonu mai ia. Ia fōlinga o kangaka. Ke loa inu. Na o toa la, toa mātai o lewa, ia whapea fo I Lori Perry Ariel. Ia lewa mafuta mat, lewa a matantang ngasol solo mai ia mato fōlinga to le foa. Se po ngā se ne ngi se o ngi internet se. Ia, matolia o e inu. O leo te tala no le ola. Ia, o le ala wa mau le ola, o le awhiu whatau no ina tātou pokalame. A me le awhiu whamtala inu. Talu ai o na o lea tātou te pokalame whatasi ma le awhiunga le professor o le soifua maloloina. Te loa le la awe ato al tātou teimi. Ia, a o te manatu inu.
O le aso na nafi le na o whamatalai nei fwoi se tasi o vaenga o tāpenanga. O le na mua... Pea wha mai e ta maluta e au ia na sono i lole ia. Mawasi na 5 minute whamatalai o tapenanga. I ona kadwai ai no ongo o le o ke afu. Pe le ala na ia le afaina. La wafu mafana pe final maru fadanganga tamama. Ia malo o fetau i fo ia le o mafuta mai Doreen Misa mai o i au kilani New Zealand tole a fo. Ai a manuia lava le maluta e au nei tai au tole a fo. Whaftai lava in whaftai fo mrewa noa i whatanu e neni vaenga tā ua, o pokalamia ta māma, tina mātua, i lato mawhauwhaunga whareanganga, po le maru whareanganga. Ia wā fole nofo ai, le nofo a whina le tāpua ai, mo le nei aso, i se upu mai le whiunga pa ia le atua. Ia le aso na nei, le aso suma lua, o le masina whahiu, po le masina suma lua, lua whelua suma wha, o le a whamawina i fo le nei maru whareanganga. A wā fōri tātou savalinga i le ala le whamoe le au te toi whātālofa, ma whawhelua i atu le whio le nganga pa ia, le nei tai au, le male i fua mai, le soi fua maua, ma le langi ma maaina, i atu o tau le alofa tu noa, ma le manuia mai le atua lo tātou tamā, a toa ma le li o Jesu Keriso lo tātou a li, ma lo tātou whaola. O le tātou tus whaitau, o mau mai lea, i le tus le lua koronito, alon tau pe fa, feita wina fai pe fitu, ma le valu, ma le iwa, fa mole ai nu. A ua ia te i mātou le nei oa i le ipu o mea, ina ia i le atua le matu le ina ia i le atua le matua tele o lona mana o le mana. Ai le mai ia te i mātou. Ua puapua ngā tia i mātou i mea uma, ai le whaatau valea ina. Ua wheme me ai, ai le matua wheme me ai. Ua saunia, ai le tuula, ua saua ina, ai le tuula fo ina. Ua lafo tu ina i lalo, ai le whano. Se tu e whaitau mai al whai upo iwa whamamole ai nu. Ua saua ina, ai le tu la fo ina, wa la fo tu ina i lalo, ai le whano. Whamanuia le tua i lana upu, mo i tātou i le nei tai au. O le upu le tua mo i tātou le nei tai au. O le a tātou whapenām, tātou whelafo lafo ai ai. Ia, mau ai se tātou taumaftanga, po se tātou tuwhaanga, o ware nei aso, ta maa tina mātua, malo soifua. Malo. O le whetalainga le whionga pa ia le atua e whapea, ia ta talo mo o tātou whili. Ia ta talo mo o tātou whili. O le whetalainga na me le whionga pa ia le atua. Ai se awa whetalai mai ei le whionga pa ia le atua ia tātou ta talo mō tātou whili. Ai se awa. A wā o sauanga, ma le tau whaaleanga, e o mai ei mawhtianga ma ti ngā mtau tia. Ai o e sauaina, ma whaaleanga ina i tātou, e ta tau o na bea ma vaenga au tū, ma taula inga o ha tātou taru. Ma nei al whātou whala inga. Oa le upo le tua mo i tātou, ma nei al tau maftanga. Ua liu tino tangata le upo. O le awhionga pa ia le tua mo i tātou, whaapea mai, ia tātou ta talo mo tātou whili. Ia tātou ta talo mo tātou whili. O te talitonu ta maa, e le ia sesi e sao mai i le mea o whiri, e tofu a tātou ma tātou whiri. Ia e whiri whai ngō whie, whiri whai ngatā, o le whiri a le tama, o le maua. Ai whai mai le manatu e tātou te whāso ai. Ia tātou ta talo mō tātou whiri. Nongo winga o mawhatianga, ma tau whaaleanga, ma sauaanga, e o mai ai mawhatianga mti ngā mtau tia i ai tātou, a le whai mai le whionga pa ia le tua,
ia tātou te talo mō tātou whini. Ia tātou te talo mō e sa wā mai, ia tātou te talo mō e whaaleanga mai, e te tau na vea i lātou ma fua tau alunga o tātou tausanga. E whai ma tau langa ma walunga pe a e te talo. Nā le winga. O le maule nā le whionga pa ia le tua. E te tau on tātou te talo mō e sa wā mai ai tātou. Mā nea le mau. Whaingo fie lona whamatalaina. Au te tali tonu e le whaingo fie lona whaatinoina. O le mela e whapopole nā i tātou. O aina se tangata e mawhaia moni lava o na whaatino lea mea. E te talo mō se wa angaleanga mai ma tau whaaleanga mai. O ai. Tātou a ngā i le whionga pa ia lea tua. E tā pena mai se tali wha nofo whili mwoi tātou ni nei tai au ta māma tina. O sauanga e o mai ai ti ngā mtau tia. Ai o e sawa ina i tātou e te tau na vea ma tau langa ma tula inga o a tātou te talo. Longo winga, o se mea e o le ngalo ia i tātou. O le tātou te talo mō tātou whiti. E tele na tātou te talo mō manuia, te talo mō le whainga malo, te talo mō ta māmatina mātua, ale nei tai au. O mai le whionga pa ia le atua, ia tātou te talo mō e sa wā mai, o e tau whaaleanga mai. Ia tātou te talo mō tātou whili. Ia. O le mea moni lava ma le whamaoni, o le atua tolu tasi pa ia lava ia, o le mana lea e ngā lua e le te talo. Nanga winga o lea o tātou manatu. O le mana lea le atua, o le tatalo. Longo minga tātou te tatalo mō tātou whili, le tate o whaatasi ma le mana o le atua. Longo minga la a tātou mana malama e le whaingata. E matua whaingo fie a waenga lue le nganga o le atua i le tatalo. Longo ne isi me tātou te whiwhi ai. O e tau whamatau mai ma whaaleanga mai, ma whai mai. A le tātou te o whaatasi ma le nganga o le atua e ala le mana o le tatalo o le nganga lea o le atua. Le tue foi a whai le upu o hai se whaasanga tau mai pēr au le atua mai tātou i le tatalo. Tātou mawhau le mea lea na awa o mai ai Jesu e winga le tatalo. Wā o ia lava na whetalai mai ia o tau tatalo mo e sa waina o tau. Nā tu si e tono na mātai o lima, o rono whai upue, whāsu marwha. Mā neia, le tusi lalo, ma mawhau whau vai. Le tā ua o wheta lainga Jesu, ia o tau ta talo mo e sa waina o tau. No winga o tangata uma ia e whai mai, ma wha fefe tātou, ma wha tingaina tātou, ma tama whai e ta pē tātou. Leo wheta lai Jesu li nei tai au, tātou te talo mō i lātou. E aon tātou ai o iatu mō tātou whili, e pei fōi on te talo Jesu mō ona, a o iai Jesu lunga sātau. Le mea o le mau whili a Jesu, tangata mana e whasātau Jesu, e sa ta talo a Jesu. Sa ta talo i lea tuai. Ie whamangalu ia te i lātou le, loan mea wa lātou whai. O lona winga, ia tātou ai o iatu le atua, e tai atu i tātou i ai Jesu ke viso ma wha mā ngalo i tātou. E se are whina inga o le tatalo. O lea tātou te tatalo atu i tātou whili. Tatalo fo Jesu lunga o sātou. Ai o i tātou, tātou te tatalo mo tātou whili. A le whe mai, o lea wala lea, e tai atu ai tātou ia Jesu Kiriso, ma wha mā ngalo i tātou. Wa e lesi si o tātou e mamā. Tātou umalava ma lātou, ma pai ma la whai, o tātou umalava e angasala.
O le tatalo, o le ki lea ia tātou tau mawhainga uma, e wheso ta i atu ai le tala le lei ma maua ai tangata mō le atua. I vai den mānea le tatalo. E te maua i anganga e ave le atua. E ave le atua so uma, o anganga e maua ona o lou tatalo mō i lātou. Po ai le tangata leanga, e tatalo pia i ai. Lango le polo inga le nā, a Yesu. O le isi mea silion tā ua mai haon tātou sila fia, e le aise mea e le mawhaia e le tuon whai. Mawhawhau whapena. Wā mea uma e le aia ma se mea e le mawhai una whaia le tua, e mawhaia le tua mea uma lava. E le aifo se ngalwenga tele lava e whainga tai le tua. Wā ni ngalwenga te tele le tu lai mai ai tātou i o tātou luma, whai mai e le ai ma se mea e whainga tai le tua. E le ai se whaafi tāuri tele e whainga tai le tua. Whaafi tāuri tātou te whengai ne ma tātou. Whapea tātou o mkwa ke lea o whaafi kauri. E le ai se mea whapena. I lumo le tua i ni heini mea whapena. Po se avenga ma mawha o ia te oe le teimi nei. Le ai lama ma se mea whapena i le tua. O le mea moni na, pe a tātou te talo mo i lātou, o e whaia mea e se ia i tātou, e fia le tua, pe a ia i tātou le nganga o le loto whaftai. Oi sori. Vai ni matau tia whainga le tua, e le loto lona poto e suasunga tāo na wala. O e whai me se ma whaaleanga ia i tātou, a rai whai mai, ia tātou maua le nganga o le loto whaftai. Longo winga, wa o ina i tātou, pe whaaleanga mai, pe whai mai, pe whai whauwhaunga leanga mai i tātou, a whai mai, ia tātou maua le loto whafetai. Ia tātou maua le nganga o le loto whafetai. O le a ia tu ina mai i tātou le mana e tu mawai i le loto whafetai. A mea e le hei lava se mea e whainga tai le atu. Manea, whafetai Yesu. E na o le alofa tu noa ma le while mu o le atua, e mawhai ei ona tau veina o tātou i teimi o tofo tafonga. E le hei ama se mea tātou te popole ai. Pea tātou mana malama i le anganga o le atua. O a tofonga, e na o le alofa tu noa ma le while mu o le atua, e mawhai ai ona tau veina o tātou i teimi whingatā ma teimi o toftofonga. A o malo teimi whapenei. E tāna. E mawai le tātou while mu. E mawhai fwoi on tātou wawa ai i lisi tu ma le whiong pa ia le atua. E wa ai le toa tele o nisi na o ai mo meo sauanga. A tu tupu mea whapena ia na sila lole ia Yesu Kiriso i luna o tātou. O se whatai ta inga na matua ono sa ia e Paulo le tele o whaingatā. Io e. O lona winga e le o le alofa ia te ia lava ai o se winga o le manu malo. Manea whawinganga. E le o se alofa ia te oe lava au le winga ia e manu malo. Manu malo lea. Manu malo mai pua ngā tia. Ro fia ngai ma oe. Lea wa tā ua, wa pua ngā tia i mātou i tu uma, ai le nuti mo moia. Wa whememea i mātou, ai le wha vai. Sa waina, ai le tū la foina. E taia i mātou, ai le whano. O mea nei, o le tatalo. Po a pua ngā tia, a e tatalo mō tātou whiri, ma tangata e anga mai wa wha pua ngā tia i tātou. A lewa o ina i tātou, i le tātou tusi pai tau. I li te taia whaina i tātou. A tono e whaina le lato wa ai, ma le tū wha le lalolangi. A o tātou, le haia ma se a whaina. Ono lea, le atua e mana le tatalo. Le tātou o whaatasi ma le atua. E tali e le atua.
E le awina mai e le atua ni whaingatai o tātou o langa. Awana i ngalo. E le mai e le atua ni whaingatai o tātou o langa. E sa i au fuina whaatasi mai ma le fisosoani mo i tātou ni o langa. E ui e le mai e le atua ni whaingatai. A lai ofo mai fo i malana fisosoani mo i tātou ni o langa. A toa ai ma le tauvi i le o langa a sau. Nongo winga o mea umai e whai e eilo na taunu unga. E se le mana ia le whafuina o le atua lana whato whala inga. E tu mai ana au nei whamatala ina whamamaina i tātou. Ioe, e tātou te talo mo e whita mai. Awa tā pena le atua nam soswani mo i tātou a wā le o langa atali. Longa winga mea umanei e to tongi le langi. Wā uma mea te whengai lalo ne lalo langi e to tongi le langi. E se mana i o fufuanga le atua, pēr tātou malam lama. O le pine, ma le wha mauti noa lea, o le tātou savalinga, i le ala, o le wha moe moe wha manuia le atua. Whaftai in u mo le avanoa, ta māmati nā mātua, lo whangia le atua na upu, i wha penana whalau i telepe i ai tātou i aso uma. Whaftai fo iuso mtu whawhine, fia tātou te fitu whai, i le nganga o le atua, i lea tāiau, ma lea tāiau, whaftai lapa. Malo, taila wa fionga le tapa au whaasina tole a foa, mo le malu tāiau, o wapea lo malosi, e mai se poto mai lea lii, o wale tāpena ina o lea vai ngol tātou po kalame, tai fo i le upu a lea lii, sanga wha sosoani pea i a tātou, ma le tātou soifua wha lea nganga, ia ua kele le fili, ua sau solo le fili, ua sanga solo mai, ua le ilole, me i le itu e sau ai, kamakau anga vale nunga lalo, ia whaatai lava le upo le lii, tatalo mo lātou. Ia whaamanuia le atua fili. Ia oai o ita mai nei por kalame, ma ita mai fo ila ua fionga mamalu. Ia whaamanuia atu le atua, ia te oe. Se ia le nā ita ili eiso me mawai. Ia ai maua se fia moni le loto. E vi ia ai le atua i me whaia le neifonga ili ele. A o le pese le salani ai la nā fionga pa ia. Oh
minute o Natalia o le tula e valu I sini au se talia. Vivi inga o le kirisimasi pe o na tapena ina le ekalesia katoliko Samoa I taufosi. Pe o na o tau sila ma mai moa mai ai. Boli lava le wha malo ma le wha aftai stato au ainga pa anga ma lava le maota Samoa vi inga o le atua. Sunga I au na le atua ma fale tua. Ia ai mai se foi tupu mai e o Samoa. O e walangolango ina le nei wha moe moe pei o na tāpena I aire a whionga le tapa au whaasina mole aso ata e au. Le tina matua I a seu malo fereti funga mai Alaska e whase lau tā la. Tio inu ese. Tio inu ese Paula Banks e whase lau tā la. Le tina mai Kalaistete New Zealand whase lau tā la. Le tina malo lo man malo le whalitua ia Julia Moli mai Brisbane e tolu se lau tā la. Maria Sione Tusa mai Kalaistete New Zealand se lau 5 tā la. Toe sulu ngau ngā tau mati elive ma le whaletua ia whaaumu mai Brisbane e whase lau tā la. Vaina lepa Kay Jelson Kuka ma le whaletua mai Melepone e 2 se lau tā la. Pea fo I lusi pa utalo se walunga ma le whaletua ia maliu mai Brisbane e se lau 5 tā la. Rosalia mu popo mila ma le nofoalo mai Aukilani New Zealand e 5 se lau tā la. Pea fo I te o sa nele tunai ma le whaletua ia to mata, fionga ia to mata mai Sini e se lau tā la. To alima le ifi pope tuala tama le langi ma le nofoalo mai Sini e 2 se lau tā la. Tuila e pawhai ai ma le whaletua ia maungamu mai Sini e 2 se lau tā la. Le tina matua ia se kolasi tikato o ma le nofoalo mai Brisbane whase lau tā la. Le lominga mai Amerika e fitu se lau 2 ma le 5 tā la. Tina matua ia le sina le avai mai Sini e 2 se lau tā la. Filomena Mulipola mai Melepone e se lau tā la. Pea foi tui poloa ma le whaletua ia te oa mātai o mai Brisbane e se lau tā la. Su a Filikari ma le whaletua ia uli tawai mai Sini e se lau 5 tā la. Reverend e sau ma le whaletua ia upulasi mai Sini e 1 se lau tā la. Vui Nicola Wofo ma le whaletua ia moli mai Sini e 5 se lau tā la. Le malu ma whafangu le alamisa mai Sini e 5 se lau tā la. Papoli I Paulo Ioane ma le tausia a Kenese mai Sini e se lau tā la. Le malu ma whafangu le alamisa mai Melepone e 5 se lau tā la. Tu au pepe Josefa Setema ma le whaletua ia Koleti mai Brisbane e 2 se lau tā la. Pasta visita felava ia mosa ma le whaletua ia vai tama soali I mai Sini e se lau tā la. Joseph Meafua ma le whaletua ia Tina mai Sini e se lau tā la. King Solomona, tole fofe me e fio I King mai Brisbane e se lau tā la. Whaaftai lava King Solomona. Tau manu pepe sopo tā whea mali I tonga tuki. Ma le whaletua ia peka mai Melepone se lau tā la. Popo I whatu e lia tau ili ma Filipina mai I Sini e 2 se lau tā la. O le Samaria nga lelei mai Sini se uo e 2 se lau tā la. Bretonia Salele mai Amerika e 2 se lau 1 ma le fitu tā la. Se umanu matamua whaalia ma le tausi a ia Sinta mai Sini e 2 se lau tā la. Alofi pole patu ma le whaletua ia Vienna mai Sini, tolu se lau tā la. Tina matua ia pepe si itia epa mai Melepone e se lau tā la. Olo manu Sini ma le whaletua mai Sini e se lau tā la. Lolo matawama pauli ului ma le whaletua ia ngafos fulu mai Sini e se lau tā la. Dwayne so o alo tia mai Sini e 2 se lau tā la. Angelu vai mu mai Sini e 2 se lau tā la whaaftai lava angelu. Ngā uta le Musu Brown ma le tausi a Christina mai Sini e 2 se lau tā la. Vai ama Janet Langshu mai Brisbane e 2 se lau tā la. Veronica Asam Yuk mai Melepone e 2 se lau tā la. Ngā whapula sa lua Telemoas ma le tausi a Susana mai Sini e 2 se lau tā la. Onsi whaalongo lelei mai Melepone e 2 se lau tā la. Tuala Maria Blake Lock tina matua
mai i Aukilani New Zealand e lua se lau tālā. Le susunga ia Reverend Tele tausanga ma le whalitua ia mātau aina pino no tausanga mai sini e 5 se lau tālā. Mātau tia sa ngala a pelu se aso ma le whalitua ia Celestina mai Brisbane e lua se lau tālā. Pasta Matulino Siamoa ma le whalitua mai Canberra e lua se lau tālā. Le fionga ia Manusina Stefano ma le whalitua ia Matai a mai sini e 4 se lau tālā. Sianava, le susunga le epikopo ia Sianava, te vita kioa Sianava ma le whalitua ia Jacinta, whaapea fo i le fionga i le papali i tele mai Wellington e New Zealand. 5 se lau, tolu se fulu ma le 5 tālā. Le tamama tua ia tapua i le whau ma le tausi ia pepa mai sini se lau 5 se fulu tālā. Ma tua malolo manu malo ia Reverend Nuri anga tele soti ma le whalitua mai Aukilani New Zealand e 2 se lau tālā. Robert Peterson mai sini e 5 se fulu tālā. Afa Malau Brown mai i Brisbane e se lau tālā. O le mafutanga le HRPP mai Brisbane ua angalelei mai i le 5 se lau 4 se fulu tālā. Whaafutai lau tusunga kolisi le ota ma lo whalitua me se fo itina matua au tupu mai o le mafutanga HRPP Brisbane wa le maua tau suafa i le ngangana. Whaafutai tele le angalelei le polkalame le maot Samoa o vi inga o le atua ma le wha moe moe. Vai tovi Filemoni ma le whalitua mai Aukilani New Zealand e se lau tālā. Moto sa ngele toi tu ma Anastasia mai Melepone e se lau tālā. Tula i mai le tau wanga le lei. Mo le wha moe moe le tapenanga le fionga le tapau whaasina i ato le foa. Se fulu ma le tolu afe. Se lau se fulu ma le fitu tālā. Se fulu ma le tolu afe. Se lau se fulu ma le fitu tālā. O te talitonu ia o le aso a taiao, o le aso mulimuli lea mo le nei wha moe moe. Taiao foi ia o le a tūla iai tātou lo ia mo le nei wha moe moe. Ia, lawa fionga le tapau whaasina to le foa. E se lau tāla le na mai alo na matau. Lea ua uma to le foa. Ia, lea ua whaafitai tele lava ngafo se fulu, whaapea foi le fionga ia lolo matauama, anga le lei mai le nei wha moe moe. Ia, lea ua e whaafonga mai to le foa, lau fionga le tapau whaasina, sai foi ma le maa au o le mamano le atunu. Ia ona o le mae ha foi o le lai tu. Tu sai ma le tātou tau tala i mea moni ma le wha maoni. Ia a lea ua ua isu tātou porkalame nei. Lea la ua a pulu ni mai le mamano le atunu upa angal mo te Samoa vi ingo le atua. Ia e mei se foi le mafutanga malo se le HRPP mai Brisbane. I tupu mai e o tinama tamama atutua le mafutanga. Tupu mai e o le mafutanga. Ia i fe soa ni mai le wha moe mo telefon. A o le ale mea a whai pe a whai e leo mai tangata nei. Lea mai le su lea telefon. Whaftai lava inu, le o te mawhau le pokalame le whianga le rifo mai. Ai taluai ano se vaenga sili na tāua. Leo tātou o iai e mesi le whainga mea lofa ia a wāfo i le fisosoani e le tātou fili lo whapenana la matia e tau mwhai e tapē le tātou pokalame o le maoto sa movi inga le tua. Ia, leo tō whaafonga visili ai nuu po le alme whai pe a tei ua le lare ke saro fi. Pea whai ai le awai mai to le fo ne whamasino. Ia, i le ua vewhanea whanua i le ngata lo whaafitai atu i tupu mai e o le atunu e mese foi lau whaingorenga to tofi o le atua. Whaafitai nawa ia tina ia Rosalia Popomila. Ia le la e leo te ofu ai ainu, whaftai tele ati nā, waka ila nei tai au. Ko i kiki a ofi lo ofu tina. Le o le whamakalala ofu. E le simea la whamakalala. Ko se fuluangi si paunga ia mese ia ofi lo le ofu. Ia, te whaftai atu ai, tina, whamanuia le atua, Rosalia, o te taletonu o lo whapenana e whea ngai ngasi o le tino. Maria la. E nā umana batu fo ese whamalosi a me se foi sio walo ia Tommy ia mea uma lava o ia au Yesu tātou te whātua tua
e whamanuia le atua e whapenana mana mau pe o ni malosi tina lo te tele. Pele e vinga lo fisili ainu e mai e se whi au tā ua mo le whainga mea lofa anu mamalu le atunu. A wā ia le su ala uli ia wa su wa le tātou pokalame e tau whai e tā ofi le tātou pokalame ia ma se tūlanga le lātou talitonunga ia le o tātou whasalaua mea tātou te talitonu e aona si le fia e sa mua uma. Lea laua iai ia le lātou su mo tau no isini a setalia o lo saini ai le lato lo ia ma le susunga ia la uli. Nongo winga la o le sunga ia la uli. O ia e ona le su. Paatasi ai ma tangata o le malo o lo i tonu o te whalau i loa atu se temi pea umai a le whai unga o le nefi naunga. Lewa tato ia temi nei. Le mea lofa ma le maa au o lo moli mai ai tau anganga. E fiso soani ia awane ma whai e le fili o na tineia le tātou pokalami ma le tātou maftanga, no ngovinga a tofia wa aipe ia to le fuamain u, e ia lava mea te tau na whatau no. Ia lewa alo atuai to le fua mo le nurai teimi whaamisinonga ma le sunga ia lauli u whatulanga. Me lea e Samoa, o le fasili ainu upe a hawhapea ia te tarasanga atu le nei teimi, ia po hai lava la talata ia lauli Samoa whaafunga mai, po ai foi se si mfaina vili e tu le sunga la uli pe whapea e lo inei au se talia le sunga la uli, whai e lewa fola mai e tole fua, whamole mole e te susu mai le tato whamisnonga. O le whamisnonga na e amataina, o le whamisnonga na e whatunanga inga, watalia e tole fua, lo suwina o ia, ma le pokalami o le maoto sa movi inga le tua. Nangalanga le ofisili mai ia tofu senga inu, pe whawhea pia le su mai laudi. Ia, o le mena ia, whamoe moe lava i le nganga o le atua. A ia tarusanga atu, ie, a whai o iese leo i Samoa, wa ai fwoi a lauli po o whea lava se vai panoa, tu i tu e whai tutoa ma whai ai, e ki mai pokalami, o lo tautala mai tole fwoi lunga i au se tālia nei, i whamole mole, e mo mia o e tā te whamasino, ia malama le atunuu, i le mea lea wa e whaatatia ina i tutonu au se tāria, ia le risi mea uma, le o whamatala atu se teimi, ia alfi au tā ua lea e tā ua tele, ia ei lava ia, lofangia lea tua, ia mawhai, no maua pere maa losi o le fionga le limista, ia fio mai ai, i molona su lewa uman whatulanga. Ia, alfisili lai nu, whaafela pia te au le sau lauli, a whapea te iwa le sau le sunga e lauli, o le awa tapena to le fua, e ratu pe a lauli, o te le manao e tuu le mea nei, o le tāu o le mea nei, o le awa o mai ai i Australia nei, le whaangase se o le pawa. Maria. Ioi, na whaangase se lava le pawa i Samoa, le pawa la lea lewa i sunga e lauli, wa whaangase se lava, ma wa tele me wa whaangase se ai, ia lawa te i lava tātou, wa o mai i Australia, le whaangase se le pawa lea. Ia, o lea ua tali atu to le fua le luma le mamalu o Samoa e fio whanongolongo mai. Ia, o lea tau atu i lea fionga le limista, i lana fionga mamalu le sunga ia lauli. Ia, lo whatalitali to le fua e te susu mai, ta te whiangai luma le whamsinonga i Ausitalia, a se i whaafofonga le atunuu, a se i tā tala, ia po ai o lo whamatalaina mea moni to tono Samoa. O le ngaluenga to le fua o le whaalau i loa atu le atunu. Ioi, a le ngaluenga o le fionga le minsta ia o whatoanga ma whainga whaiva. O le whai o le mea mon. O lea la lea wa tātia mnei me nei, ua latu tau ma whai e tā ofi le ngaluenga to le fua o le whamatalaina atu ia Samoa o mea moni o lo tutupu ma mea sa tutupu. Ia a lewa su wai to le fua e le susunga ia lauli. Ia ele se mea whapea e kau ngā inga nei mea. O mea ele leimo Samoa uma. O se su e o lo mai ele whi au o le atua. Mana tua fwoi tātou, ta māmati nā mātua. I le tau anga le lei. Le to te maua inga le anganga o le tātou pokalami. Ia o lewa mai le tofu sosuani. Mai le uma i le tātou whinaunga. O le la a whai, e le su mai le sunga ia lauli. E halu lava tole fue su e me lauri.
e sau lava se i mātata noa wa ia whaonga se le pawa. O whaonga se ina ia le malo si anga wa tu ina tu ia te ia tausi ei mea Samoa. Ia a leo whaonga se le wo o mai Australia nei. E le whaapena o mai Australia nei. O na whaavai e leo to le fua. O lea o mwhaile tapenanga to le fua. A umale tu langa le su mai lauli. E ratu lava lima to mai pea. E papai atua aur to mai pea. E a mai tātou te tala noa i luma le tunu, luma le whamsinonga. Le ana amane te le o le se leni, pei o le tātou i nei aso, o le tatalo lava, ia maua le tātou manuia, le ngata le manuia oe malau whanau mo le luma nai, manuia o se o tātou tunu pele o Samoa, le ala o le whiau tāua nai sunga ia lauli, ia maua mene whasara raunga, ia e mo mia lava oe i te sumai, e tate ilo i te tonu au se tālia nei, a fai mo le maua le ame o tonu le tua i Samoa, ia e maua nei Australia. A fai foi we e toi sola mai le toi sau, e ratu lava tole fua, e mai le manuia a le atunu. Ia whaftai e nu. Malo, whaftai lau fionga le tapa au whasina, le au whafonga le mamanu a le atunu, a fai e le sau kama le fai su, ia e fio lava le fionga le tapa au whasina, e su e le ali i lea, e fai le la faile e whaatau nuu ia le la tālonga. Ia ai malo lava le tapua ai, whaatai e le se mea whaingo fio fo, kau whaafefi. E le ngi kamai ki fo i mea ngei, e o mai i le, kau wala au mai koe so sola. Ai. Sina mea le fia whaasau hainu. A tō whaafonga lo inisi o whaasalaunga whaapea e le o se sua la uli o le sua lisi, e li i lea whaasalau tarapelo. Ia, wani o tō whaalongo ai, ia whaalongo mai a tole fua, o le sua la uli, ne ia ua ia pepa ia e whamanino atu luma, o lo tū si ai le suafa lea la uli a le mali e toa, lea tato te loa Samoa, wa le to e whaonga inga le ngoa lea la uli a le mali e toa, ia a le whaonga me ne tangata, ia wala wha sori tu la fono, o le me silin taua inu, le o whamawina i pepa o le whamsinonga i Ausitaria, e le mela nei, ia vai o tau le fia mana fa me o tau le ai e tala no o le wo umana faila ia me le famsinonga o mona ta tia faila o ma foina fa tu lango la tu no mela e su e ai me nei a mela le a fa pe e fia faila so tu langa te fia su e me ya to le fua ia lo e faila fa le ma tu o ilo so fa sa e a le faila e tu o ni so fa finale a su e tu o le lo po fe me ma wai oi ia per fa sisilanga na kua kusi io a matolia lewa de mania nanga e te tau lava a ia se leo reo Samoa mi fa ai fusunga la uli ia po atu ma fa ia tu la fiori minsta o le fa mai to le foi te latu i Australia e la usule na fa ia te ia fa tau no ur fa msnonga ia fa tai lava inu malo ia o te talitonu Samoa e le to ia se si uputele ia o lo fa tali po kalame al tato fo mai ai toi whaalua le anga whaafitai tele whaaloalo, tai le anga le lei, whaafitai le lango le tātou pokalame, ia ua malofo il whatawhata, e tali atu i uwhanawhana le fili, ona o le tau anga le lei ma le tau alofa, e ala le se le ni pei ona whaatala ula atu ai, ia, mo o tau e tau anga tatalo ma anapongi, tatalo mo tātou fili al maot Samoa vi ingo le atua, ia e me se fo il po kalame o le aso atai au mal fa moe ia matato fatalia po fea le tu o le a falala nga ia ile le anu o le matangi le aso atai au fa manuia tele le atua ia te o tau uma tai tele fo ia ile faletua ia kolokita tuala ia le o tau mai le lua se lau ta lao lo ma au so ani ai fa moe tai tele lava kolokita whamanuia tele le atua mo ia ai o le pese le mo mori atua ia lo whaanga i lau whaafonga mai sa moa le nei tai au ai se itama whai atu le tātou wala leo anga i le tātou fō mai e whaamalu lua tu foi wa wha le tonu lava le tātou api o fō linga i le nei tai au
Loas hono minute ua te ai nei leitu lai valu I sini au se talia. Ia, lo fatalia pea le vala au mai o le tatou profesa o le soifua maloloina. Ia o lea tatsanga mai le tamamalolo man malo ia muli anga te soti to le foa. A alu ai le whamaoni la uri le sui no le maot Samoa vi ingo le atua. Su lo e tatou se miliona ta la Australia. Ia mana ia fo il finangalo leo o le tamamalolo man malo ia ai malo fo le mafuta mai Willie P. Smith fa pe fo I vai o le alofa a le ifi a talenga ia ngafo pula sa lua tele mos le a pasi el tatou ami HRPP asiava Antonio tuipea malo lava pe fo il tina matua ia waina afu vai Sia Matila, Lucia Cavesi Sanele, fa pe fo te Willa Maxi, Maria Teo, ma lo lava soifua manuia fa pe fo I Mawola, Fenunuti, Tawafua, ma lo soifua manuia Dorin Misa. Ba o lele fetuli ia lava le atua mo o tau uma mela nio ai ono, moala ma lo fa atasi mai fa pe fo I le lominga faatasi mai I Amerika ma lo lava le soifo manuia telefon o e whaafongafonga mai le finangalo o te mamalolo man malu
A fai ai le whamaoni la uli le sui no tātou. Ia sūlo e tātou le miliona Australia. Whaftai ai nu o le tūnanga peo nau wha sila atu le mamaru le tunu. Ia lewa maua mai le tamamatua, ia por tamamalo lo man malo, ia Reverend Soti. A whai ai le susu mai le susunga ia la uli. O lewa iai le tāpenanga to le fua. Le mano loto le fua, se ia o lava le teimi, mate tala noa mala uli lunga le tula fonu. O la uli o le minista o le tato malo Samoa, a to le fua o le sui fasara lau o le maoto Samoa vi ingo le tua. Ia le finale le ftua ola le pau ai o i le fale mai o le fionga le professor. Ia fai mai fo il professor ia le ko kau seki mai na computer mai wa pe le power ia le ftua ola mai le power a le tawa te le university le tama malolo ia soti ia mai lo finangalo o le wa ia le tapenanga to le fo na no fa pe atu manuia na mane klisi masi man tausa no fo i lo sunga la auli ai ia o le uso e wo fia fa fonga le tunu i le moni mal fa maoni ni finaunga ia mea fo'i ia lo mau, ia lo tā pena le mau o le maoto Samoa, e whapena o na tātala no ai lunga i le winga o mea nei o lo vevesi e le tunu. Ia le o mai lava lo mai te tonu Australia. Ia le wa tali atu to le formasi atu nung lima tamatau o talia ma le whaaloalo. Whaftai le na mai o to le fua, ma le filfili o to le fua ma le maoto Samoa vi ingo le tua. Tātou te saili e la me tonu le tua. A whai le maua i Samoa, e maua nei, ia a lewa e whafonga, ia lewa mua mai ta mamaharo lo, ia soti, e whapena a whai e le susu mai la uli, ia o le la tamu whai to le fua le me ngatai, se yo o lava le teimi, ia a momoli le whiau, momoli le mau o le maoto Samoa vi ingo le tua, o le ala o le wha moe, o le ale vingo le savalinga le ala o le wha moe, Sava Valley ia manuia Samoa, le ami o tonu, ia meselo na whaavai papa. O le maure na ale maoto Samoa e tau ave pea, o le Sava Valley i le ala o le whaamoe moe, ia wāre sa linga o le ami o tonu Samoa, ia e leo tātou na usu ai nu, o le sunga ia la uli, ia o te tonu o le neisu o lo o ta atia ai, le suafa o le tamaita i pale mia ia fia me, ma suafa le sui pale mia, ma suafa o minsta, lea e finale ia i da lau uma tu lava i e lo te tono nesu a lo a mai le sunga ia laudi o te le noana po se su ale malo Samoa po se su lava le i minsta ia a lewa tali to le fua a faila e tali atu fisilia asoti a faila e le susu mai laudi ia manuel kis masima tau sang fo ia ona ratu lo leo to le fua langa te tau ana fatau nu e te tau an whātau no ui le sū lea whena lea e nu. Nai kau whainga whakau ngō langa le wo mga sui o fofo ia mō mo le kai ngō le longo telefoa. Le ai, ngō whai ake kia le vari mō mūru ko rusa. Pauan mea na whai atu i lau la e. Ia tu la, kore tu langa nei e masano tō tele o tātou. Ia o se mta upu sili na tā ua lea. Ia mō sa moa atua. Ia wā le mo tua tele a tangata ua manao e whasi to le fua, ma whaumatia to le fua, ma whanga to le fua, ma mea lava, wa lewe le to tonu uma, e ma fua mai lava ni mata upulea ia laudi. O lea nā ua tari tonu, i wha mamaunga o iai, le lama te ino le olo to le fua, ma mea wona fola e tangata ia to le fua, a le wa tari to le fua, e mai luma whamisinonga, po ai o ua malauli, e moni le mau le whaari. O le mau to le fua ma le moto Samoa vi ingo le tua, e Sava Valley i le tula fono. O le tula fono e Sava Valley mo i tangata. Lea la le mai tau atu. Mai kula fono awal nga oi, ia na ngoi ngai le kau ngā oi. Lea na ua no tatu whaalongo. O lea wa su mai ei to le fua. Lea la mana to le fua, e wha manam lama, po ai tonu wa o le Sava Valley le tula fono. Ia, lea la tatu wosu su tula fono. O lea na wha mai le mau o la uri. Ia tole e fua ma me uma nei. Ia nea lawa tali tole e fua, wha ma mai luma whamsinonga. Ia e peta iane, ia wahalu tau whaaleanga tangata. Wa whaaneanga ia au nei,
wa whaleanga mana wahinga mea lava. Ia o te le popole, nanga lemo umana wa mai e tusia iopu wa. Po wā lava mea e pule o tau, pau wale mea tō te le mawhaia, o le atua. O le atua e mai le mea tonu ia Samoa, o le atua e pui a Samoa, o le atua fo i e while mu wai Samoa, e le teimi nei la, le sunga e ala uli. Ia ni te le swamtalanga, manuia Krismasi, ma le tausanga fau i lau whionga ni minsta, ia a e le whio mai, o le atam whai atu tō le fua. Ia malole ona sai, mo nātou umalava o e o lo whaafonga whaatalitali tātou fō mai, o le pō ana pō sa pē ai le pāua i Samoa. Tau mā aila i le lewa na lipotia mai o le pāua o pē o pōngi sa umai tātou taulanga ia pia. Ia o lea la ua whai mai le fō mai lea whatu ata wola atu. Ia a o lea la i seki mai ai lea le. A whai fō i wale whetau i po kalame se fō mai nei aso. Ia whamaloloria lana po kalame se ia unia lea vai aso. Ia ai whamalulu atua ia te o tau lea e whaatatalia le tātou po kalame a le tātou professor le soifua maloloina ai te le fua. O lea asa o fina ngalo i le mea lea e whaafiti ai lava le fufonga whetalai e le i tau fia ia. O lea asa o fina ngalo ia i tu sai fo i mari mata atu fo i au mai ngā lipoti mai New Zealand to le foa. Mataria whainu, ina ua whai atu Iesu ia Peteru. Ina a whai mai tala Peteru. Aua Iesu, e le tupus me whapenai atu. Ia e whai mai Iesu, au le vini whaatoru. Ia pinali. O le a whapena, o le whaafiti e le vini mo. Ia on mena mua nei, e nena o mai tawina. Lau whaafiti mo mua ia le ia Peteru. Ia la foi toi whaafiti Peteru. Ko e kasi le whaafitinga Peteru. Ia vingi lomo. O le mea nane e tusan malo fasili e vinga tātou whonga whetalai. O lewa tali le whonga whetalai. Tali mai le whonga whetalai mua o lo whaafiti. No vinga lau whaafiti Peteru. To e tali mai whonga whetalai ana nafi le whanau te nunga TV tasi ma mena. Ia wa toi whaafiti foi. Ma whaapea ma eles whi aura te sili. Te sili ni ailo na wha mawaenga. Longa winga. Lau ana nā te loa. O le wha mawaenga le mea le na sili. Po te taun wha mawaenga. Le lau wha adua. To e tasi nā le pesili le iai. O le wha vivingi role o moa. Longa winga la. To e tasi la te me whaapea mai whonga vitalai. E leise me whaapea nānu tupu. Ia ona whamasinonga lo le me so. La vinga na fa matalanga o le fasalanga le fasalanga ia Peteru e ulunga ia ona au e ulang o se me fa pena foi da tu por fitalai e le pela fa kafa e de ka kan fa kafa ia nanga a fa kafa tangata ia anu nanga de sia on ngor tus pa ia fa tafa no tangata mari di we fa tafa al mele se le fiong pa ia le tu na fa pito lunga a o Peteru a fa ulalo no e le mana Peteru tu sama le Yesu ne na wata vai tu ne le temi nei de fa fiti fa fia o le fong vitalai ia aian me tonu le ta le fina mata fela o le o sa no atu tangata popoto le atunu o fo mai o le tulafono fa winganga o menei ia e fa yetu di inale e se foi fa winganga o lana tulafono o lana tulafono o lana fa pea ia ai o lai to tono al palemene pule ia to tono al palemene o le wa fa fo mal palemene o le wa fa sala o fa fo mal palemene e le ma fa ina no fo o ia ma to e tani mai o fa pena e ta tau lava ona tala noa so lo ia sa su e mata lia o fon tala ia lo ia a fai ai fia fa fiti pe fon tala e apen famis nonga a ta umono le famis nonga ia no winga la ia o nga lo fa ka i lo long e mo nei tanga tato le fo matua mo busu ai o ese malato to finga wa lewa wa tali mai ia le wa sau no mai le afio nga tai sili wa tau na fa ma vai tau fa ma vai ia ai vai mai ia le fa mutara mai ele se fe au ale tai o le tua ngai na me ala no fo la tu no ele se fo la ko ai nga telefon el mena fa pe ele se fe au e fe au vela e fe au marulu tene nona poler fe au le mine le fungo fitalai o le mo fa yetu le fe ngai tai sili i nunga se patata noanga e tu sa fa mera tu stala o le me ta tauna fai malana te luan me ta tauna fai
o le whamawai. Nena whamatala le professor ia Dr. Whano. I le mea whai sa tupu ia lātou. O leo te noa o whangwhitalai sa avea ma li i whai lungo leo. Malu le leo nama tu la whono. Nana whai maile na whamatalanga whapea. Ia e o whishingo nama tu la whono. Ana malama la whangwhitalai tu la whono. O taun whamawai. A whalavela e le malama le whangwhitalai tu la whono. Nonga vinga. O lai ai lana tu la whono. Na wa whionga whangwhitalai. E au pea to le whona wha leo atu. Muli i le tūla whono a le atunu. Muli le tūla whono o le VIP, ma tūla whono le i whaabao malo, e te muli ai. E te le muli i au a tūla whono. E le whaonga ingalo whonga whetalai e tūsa ma le mea wa tupu. O le mea wa tupu, ia o lea sa whaanofoina o e le potu. Ia a se whaisusu e ngā penai. Ia, o le winga na whamtalanga inu. Wa rote iloa nei me ia le tamu whai tangata nei. Ia o tangata whaingarenga. Ia e ia le tangata whaingarenga o le ākea. Ono se mea whaapea. Ia a whai a iai se mea whape nei. O le whamisinonga tari o mea uma nei. Nanga ere ma whai o na pepelo le lipoti mai New Zealand. O a lipoti a Samoa. O le lipoti a New Zealand sa tau fia. Longo winga na whamita tau ona ua le ma whai e le ona wa le a wo se fa tu mu le a me e le se fe au le tu la fono na me a fa ia na ta fia o e fa ma ni me no silen ta fia o e me monia wa ta na fa ma vai lo fe mo fon fitalai o me e tu fa solo to le fo sa fa te e le fonga fitalai e le fionga al tai sili fa pe foi le hero po kalame ono fa pe o abionga le tapulea o fa sa whaalia ia a lea wasili atu matanga o lea a mionga le taupulea to le fo tele mea o le matanga ai to pepelo e whawhenanga li ilenga mawai mo meo lau whasaina mo meo aisa le hana se tala a whonga whitalai nā mea nea nā wa me uma nei e su e uma lawa nea nā wa whai atu whina le pore mele su mai au le sunga e lauti ia o mea uma ia o le whaanga sea le pawa. Nea nā iei uma wa leifo iei le sua whalwhonga whitalai lalo le su le. Ia le teimi e tā pena i le moto sa movi inga le atua. E o atu lava. Po o whea lava e o atu ale mana o le tatalo. Ia o le tatalo, ia tatau lava nga iei sesi. E a maia le ameo tonu o le atua. Ia, leo o tali tonu. Ia o whaafonga mai. Ia, se leo o te leo atua, te leo ainu. Nā tō te tapo ia le mauto sa movi inga le atua. Ia tekse koe ala huti. Whanongo longo mai le pokalame i Australia le mauto sa movi inga le atua. O lo mo mia lava lau sunga nā uli. I li tūlanga o le whamisnonga. Nana whai mai tō le fuananga e le su lewa su hina i le mauto sa movi inga le atua. I nā lawa tā pena mai tō le fua whaatari. Ia lewa atari mai fua tō le fua. A whaida e te le susu mai lau sunga nā uli nei Australia. Ia ole ata ma fai atu lava tole fua ia o atu lava e whatau nuu ta whamsinonga lau sunga. Ia, por tulanga na... Malo tole fua ia a o whatalia peale. O le si mele whai mai soti whai mai e su le milionga. O te nota ma e le milionga. E pilionga le mele kata. E le kawa ka mota. E kawa ka upo. E kawa ka upo le motas a lau tama marolo. Ni ai e le whamsinonga lea e le tango fie. Na e whaisinga tangata. E langa e kankare atua. E le se mea tango fie upo wa umona whaarele lungo o penga whailangi. Ia o te tarasanga atu po ai lava sesi e ai foi ala uli le teimi nei longo atu ai mo mia lava o e tole fua ma le whaarolo. Nanga o nei Australia ainu o te manao e whai e le whamsinonga lea. Nanga o le whamsinonga lea Australia e le ngata le vave o le sao le ainia wala e kami milo e fea. Nga mai e ko pong. E le rope mo whamasinonga lea na e rope mo ni mai kua whamasinonga lea ngai lor whamasinonga whau i Samoa tole fo. A whai o le whamasinonga lea whauwhaunga lea Samuelu le e whai a me. Ai a whai e taunu mele sunga e laudi. E rope uman masinga fo. Ia, o le whamasinonga lea ainu. E la langa o mai ale ngasu lea. E wha amatala i to tono Australia.
ai si o mai midi lalangi a vatu le tala. Po ai lava le moto Samoa vi ingo le atua ia to le fole whaasara la watu mea moni a wale whafunga le atunu. Ia pe sao le lato mau le mai. Ia. O le tūlangana nā o te whapea o wheatu ni whamatalanga whapea. Nanga lea wa alu se lenyo le atunu. Lea wa tātia nei i ia to le fuale se lenyo le atunu e wha moe mo mene. Ia nao mai le sao le atunu. Ai le i ainu e tātou te a ngai pia matamā tina mātua. E tuli le amio tono le atua e ala i te tono Samoa ia ma tūlanga o lo tupu mai ai. Ia pia tari atu nā. Ia a o whaataalia pia le wala au mai ale. Ma le tamu whai mai ai fo o masini al tātou polofesa o tau i fua mālo loina. So le fua. Na o tilo fo i lunga i le pe ngata whailang. Ia mo koe au mai ai fo i ia le lulu o le vaenga le. O le ingoa le lulu. Le sa i linga o le amio ton. Ko le fua o ke ofo. Ua fia kou whanmi e su e aile ma amio ton. Lea ua so o le lalolangi o feo a iai uma ngusila. Mo ma au sakalia o i Amerika o i New Zealand. O le sa i linga o le o kupe su e aile amio ton. O lea fo ua koe sau fo ele lulu. Ai whakoa fatoa whaatino la lulu. I le masina tonu wale e whai ele whamasino ngā Samuelu malakomi. Ia, ma nea no whaafonga mai. To e whai marisi lulu le mele le tupu temi nei. Whai au e oso tato mtau pui a maki tausanga fō. Ia, e oso le si lulu. Langa o ni mea tā ua la wa sa ringa le amia tonu. O lea lau whaafonga le atunu. Ia ua lato sa ili tūnanga whapena. O se mele lei ainu. E le o se mea le anga le nā mea. O le sa ilinga o le amia tonu. E le o se mea le anga o le mele lei. Ia, a whapena o tā penanga na iai ainu. Ia vi ia le atua. E wale amia tonu ne te whai mai sa ili. Ia, le wa tātou loa. Tātou loa le lei. O ke ofo fo ika unga kāri nge ia mi o kongu nge wa fia. Pele wa anu le kolu. Le la savani le whākau sanga o sa ili la wale amia o kongu. Ainu, temi nei na le amio e le yese tonu temi nei. Le ta tia whamisinonga whata maua leo le tonu temi nei. Na o amio valea ma amio leanga e tato de vai. Toi lava o le tonu mere sa i. Nango vinga la. Awala popole. Whai aro sa ili lato tupe lato amio. Whahanu pe lato amio valea ma whai me valea. O le tonu. O le mena le sa ili tato. Ia e oro le temi whai ele tato whamisinonga lea. A watu fo iluma to le fua. Ia o le mele to le amio tonu. La wamio ia wa masani ala to wamio na mio so e tupe mai ala to ia ne o Samoa e ma fai ana tari se si fai ngofie ai se a mea ua tolo ai ele vaenga le famsinonga o le famsinonga e ma wai le amio ton la langa tolo e fa wa pella to amio valea le fa ia e le si me ia e le to mamau fo ia le temina ai ia to popole i le me mo mai o le la mo na batu le fa to fala inga i le sunga laudi su mai ia fa pena le su mai laudi o te tama faina io mo wanga i le mafam sinonga malaudi ai le io mai fa le io mai ia fina ia me o le mena ni le ia le fa ia Australia fina le inu o le vave vatu lo temine vai na fai atu fatulanga mai loa o le vave vatu nei Samoa ia ele popole tatou pauan mea o le fatau nu ia ele o te mamau enu neu whaftai manuia nawa kismasi ma tausanga fau ia vai mai nei nawa ia tole fole tau talatu ia o te o atu lava e fatau nu ia le tu langa o le mau o le maoto Samoa vi ingo le tua le amio tonu o le atua mo Samoa e manui ai Samoa. Pule o tō po le auto mawhauwhaunga ai tuli le amio tonu o le atua ai whai perto wa amio. Ia se taulona whai ngoa le lulu le o le lulu o tangata amio balea. Ia ato vai lo iai. Ia ale whatau so pepa le lulu o tangata amio valea. Vade amio valea ma leo polo whamsingonga mo whai whauwhaunga. Ia, lava tato masani, fai mai lato o le whātua le tua Samoa tasi. Ia, ni whātua ni tangata amio varea. Ka, lo whare i ase o le. Ringa lai whātua ia la uli to le fo. Nei ai,
Ona uni ne sa uni mat famsino. Al fatu tua vaenga le. Fatu tua ya mio balea. Na wa mio balea ia fai. Ele ia mani a mio le dei o fai. Na mio balea ma mio fata balea. Ya ada mio balea ma se pa udo fai. E no fai no na fia kama mamafa. Alo ka balea sa mo indusi. Yoi. Le mio balea na fai ele ile o pun fasio le sui parimia. Ya na tato va i fa kau do pa ko ole palang fa kau nganga le pa ko palang le mio valere na fa ele sunga e laudi ala nga mio valere kau ko pe pelo i rumbo le tu ya le fiong pa ele tu ane ne ole sna mene mane te de fa mai le se di tu stala na fa mai e fa fen fa mai ola uli Ngaoi. Ole ale nga oi e laudi. Sole e ki ngani ka ko vai lava le temina mai li poti ele ngata le su nga mua. Ai tu e fai le si pa su nga luan parmene. Ne ana mo to fa ali mai lava. Mene na o fiong le di a final le fa sa laudi. Ba ai oi. A fa pe wa mai lo ngoi. Ya ma fa le dei. O te pisa fo oi le ngoi o listangata. Ma fale nei do ngoi ye a fa pe wa nginga i ruma ya Samoa ma Australia ma le laro langi a to no pen pa langi do ngoi ya fai lo ngoi o te tau tala fu o le ngoi o listanga ma le tupo le pisa o le ngoi ya o le ngoi le yo te va tu pe wa la fe mai a ka di pin ka di ka beki le ai ese tadi pin ka di ka beki de fa la audio tadi langa ese tadi o le tala no fatasi matamamti na ya ma Yesu o lo ngo vinga wai kai la waka ya foi me umana e fa adu mununga mero le ambio valia ne mo fa ne to ama ya tau tu ana fa tau singa to lulu lulu o tangata mio vale na fa tangata fa ya mio vale o le lulu o tangata a mio vale Wai tangata mio vale, o tangata ia lea wa ta ua o tangata e whaatu o tua i lea tua sa mō wa tasi. Wina mena le whai mai o tau o le tau whaleanga. E le se tau whaleanga, e whia mam lama lea tunu po le ale lulu le to te whaia. Le ana uto mai nei pe pelo le tunu o le lulu o le amio tonu. E whawhiango a vele amio tonu le tua o tau tangata pe pelo me tangata whai me valea. Ia pe tali atu nai no nafsi de sis fisiti. Ia to tasi al fisili le. Ia ma fa malu lo tato por kalame. Ia ona ole te lofo ila fo itau mafai mai ia splo fesa la to. Ia ai telefo ile tu langa lava le ile maliwa yu tu stamiti tile o tu o le fo i wo to ia lua i lunga ia fa matalanga fa pia o lea na fai mai ia leo fo ile kom sino leo fa mavai nei fa apea o lea wai loa nei o fai pule sa maliwai ia tu matau lia o e tole a foa o le ingoa mua lava sa au mai na ua maliu tu o va ele ma le ven langu pae a va ele o le ingoa mua lava nana mua sala lau mai lunga o penga te whailangi. Ai e mo i fole ata. Kusala e muli le ingoa le ala le pule. Ai o le ingoa mua lea o va ele. Ma le ven lang pae a va ele nga mai ai lunga. Ai ke i loa. O le ana nopsi. O le fasili la. O le la wa maliu nei va ele. Wa wasau nei va ele. Le ala le pule. Va ele le ala le pule. Ia le ala wa maliu va ele. O maga mariu va ele, maliu aku ai ma Samuel no galua. Samuel o fia foi mo o le o maliu po le ai lua. Tasi fa por tasi le. Ia sa no. O le winga la o fa matala, le foi o toi au mai. Le foi o toi au mai lunga le mea. O le fa ka le fa masino ga telefo. Ia o le memo moai no e mo moana o finale fa mo le atu ma o fa tulo atu i le whawhonga o pēlenga ia a maa fo ia tupu mai e le atunu pe o ta ua fo ia tūranga o le whamatarai nātu o se langona tu sai manofisilia inu o le mea moni a inu e toi a mai umai lunga ia lātou i o Madrid
wa o mene a tatou o su e la mitonu e toe langa a toa mai lunga e mai nei lunga e sa idinga o le mitonu le na pe we sa no tu langa na ana we i famis no pe toe langa mai la toni mea e le ai ma se fa ina nu lawe lima tu la fono e o le te me fai ai taluai ona le wala tu tama fai e fai se famis no nga fene le tu no i ma fai ina fa le nga ina le famis no nga le ala nai de o le tau talanga to le fo langa lawe lima tu la fono a fai la talai le mai la to fine lunga ia fetalia la to ma famis no nga inu a ta to man ta to no fta talo nem ta pu ta to talo mai nei i de fionga foi i le e un mahali liu talo wa te tonu lava e mana le tatalo ta to tatalo pe yai ia ta to mo pele nganga le on sai le ai lava sesi fa pe o fa tamala le ta pu nei a va pe la tali to le fo una via foi le mea o le fa pe fo ina fa vai se loto sesi e le ai se tali to le fo e to sa malfisidi pa le tali to le fo lo we fams nonga e fai le solufu no o me le tunanga fo le fa pe o swafa na mo ya na ta to lo na mia le te mia na tu la me la mau no pen da fai nangi na ye uma ya me nei pa le me le fa tali ta to o le suina o le moni mau o le sunga ya Samuel ya ta to talo fo nei uso ya Samuelu lo tele no fo le di fat pui e le fo ia te oila mi tonu le tua le aso le ia o ia te oe lava lo manuia o tau tala le mea moni ma fa maon ia ona to lava o tangata malan fifilinga ibu pe lo tali atu na ele ma faina o tali atu le pesilina nanga lo e limu le tu la fono an uma fa laf ma do fa aftai to le fo ia o le fai mai Veronica o le lulu ale au kau fa aleanga ia fa mai le tamama lo man malo o le lulu e sa ili ai le ami o valea fa valea ai le o se sa ilingo le ami o tonu vai atu sa mo ia loingo me o mai ia telefo e pe io ne mene tamo fai ni tangata ne ami o valea o te fai ngo tangata ami o leanga ami o valea e tamo fai la langa mai mene ia ma fai ni fa tata no le atu no ia fa leanga ai net fams nonga le mene tato o manava tato e muli tu la fono awa lava ne mai mau tato temi tato te tali atu i tangata le ni fōringa ia tō mana tua le lei o le tu la fono al tu la fono wa le eisi si me alo i tangata nei tane mau wale mele alo ai ia mawhaina wha leanga aina o no lewa tau tanungia pe ta iani ia o lea lavo matua mausa li lava lea me tono o le whai unga o whamisinonga e loka pea Samuelu se yo le aso lea. Lea lau tatou vava ai le teimi nei. Le u whare tonu so lea au a mio lea. Wana whene me whina le. O uti teimi o ti Apollo. Iyo, wasasa. Wasasa. Lo wanu au ti Apollo. O me whai whamisinonga whamai. Kope le kako lulu. Kope le kako lulu lea. A wawhi a mo le kako lulu lea. E lupe mo si kako avangoa. A vai o tau. Pede tala pena le fe mele fionga pa ia le tua. To te fiu e fa putu na tupe i na polfolanga pa lea to te whaia e o la vaitanga e pupu uma e la kwarisi kanga ia koe kango aku e le malia i vai. Mera nei e to te fiu. Orisi mene ia o tau ia o whaima meo video fina e se lo whaftai ia te o tau. O lau mi mika ia. Lau mi mika ia. O no le wha lio la toa mi o varea. Ia, mai o tau. Tō te whiu e tu una video ma whaaleanga i a video na Moto Samoa. O le mau le lei a video na Moto Samoa. E tō te whiu. Pau le me mau e o tō. E tō e ali yali e alo matanga. Maariela. E whai fuwa o video malo loto. Wa tomu le anga ma le palpala. E tō anga e whai video tō le fua. O le maa nei o le melea. O le moringa tō le whia. O tō e mai tō video vina le whaaleanga le pokalame. A le whisiringia le tunu. E va ai lava tangata se koe ki whale video le Moto Samoa pe ko kusa ma mele whai me tangata nei e ngā vai mele ne pawale o me mau ioe an lo makawhela me mau e le aia maso me mau ai na le alu e lo teimi ma ai e ti Apollo lo loto ma e pape nai talo whai si loto e le ai ua le pela ia fōringa si loto ia ma fōringa oki ia si loto
Ia mawaaia, i pau mafolinga mangukia ia. Ia mafolinga ping folinga o se tangata whinga le pau waaisi kamaroa winga le whapea. Tanu wahi lo loto leanga. Mena lea tō anga e whai pea video e whina le vai. O le tele lava o teimi e te whai e video to le fua mai nu. A mesia to le fua, ma tu tonu i mea whina le. O le ila whina hau to le fua. Vai mei nima to le fua, e whai e te miuma. Vai mei maso le piko i lalo, e li whangahanga i sesi o le ake. E li e whangahanga, wa levanga, ke u maso to le fua, e li e whangahanga. Aise a, tō anga e whai nā video. Mai o te whamanuia i te oi, ma whawhetai atu, e le eini tupe to le fua, e te alu e mamoli atu to le fua, e le tua lau lang. A tono le te manatu e whaleanga, e le aia masi mea to le fua, nā le atili e ina maua le vi ingo le tua, e le tō whaleanga ina o ata to le fua. Kiri enga ila to le fua? Lea, e le si ina, wā atili ina pei to le fua, o se mea tā ua vuinale, e le tilo i o tangata mai, ia, ki le video le maoto vi inga. Tātou whanongolongo ia to le fua. Ia, ma ele ia manga ia ko ai kia. Koe whainga si video, koe mawhai koe whainga si video. O le kele o video te whaia, o le telewhina tau fōringa le pela, fōringa oki, fōringa aureanga, ma fōringa ki a pon. Kusa o lai whaianga i oia, kusa o lai whaianga i a tā ua. Ai wa ia kuionga fōringa, wa pe ia o ia. Ia e sa moa lo watu nua pele le loto ma le anganga. Tatou tu uia le fionga i le profesa fua maaloloina se i tau ka mota na masini. E le iloa fo i po ua le anga i fo ai ma se masini asi profesa. I le peo le paua le sa ona lipatia mai ana po le pea i o le paua tau langa. Ia e le ana so tai mai ana le profesa o le fatu a ola. Ia le se i tau tonga fiti mai ana masini. Ia ai ona o tātou taimi, wa wami fo taimi anu ai tole e fōi whai ngā nuenga. Sa moana watu no pele le loto ma le anganga, wha malulu atu ai tātou pokalame o le soifua malulu ina. Ia ai tātou tui wheloa ai fo i tātou pokalame ma le fionga le profesa o le tōwha manino. Ia ai o le dokta fo i fo mai o le tamau ainga. Ia wā fo i nisi tātou mata upu. Ia mo o tō o e lo whia ngai pia mga se ngasi o le tino. Ia anu e vai le fo mai tui lo toto whai lo wha ata. Ia maua mai ai fo i sesi wha siringa mālosi i tonga whitinga ali i matawa i tai tau soifua. Ma tau mawha mua ia se mea tau mawha whatu a inu ai au whala au. Tau o lo whia ngai ma toto maualunga. Ia so ia tau te wha maualunga ma le oa tiri nungo toto. O mole atoa lo whaanga mo le sunga i a Pulotu. Ia po le fionga fo i a Sala, Pulotu, Canada. Ia manuia lava i o tau whainga a wārsa i linga o lea me tonu, whaftai tere lava i a loto tele, i wā whaina lava i a laua fionga sala, i a lo sunga whai Pulotu, ia wai masani whai, oe whai le tau taimata pala pala, i wai masani, i wa lewa whai na e ngā lua ni ngā ruenga, ia o mare na, o le a lava le whili, ma neima mea tau whaleanga i lau sunga, ia maua whanino tele, ia pena whapea atu ia tole fua, whaftai tere lava, whamanuele atua i lau tamu whainga Pulotu, le sailinga o le ami atonu a wahalwha whonganga si o tātua tunu, pe o lo whaangana si, pe o tu stala ma whaulava. Ia, ma lo tole fua, whaftai fo i le tu stala, ia ua whinangalo malia lava ia mai le amatanga o lana Porkalame, o ia lava ia e tūle o ngā tonu, a wā whinaua, mana ia le saunoanga Pulotu. Peita iane ia whaalonga atu loa le ai, sa o umalama mea ia whinau ia il vaenga whaupwhai. Ale, e ngai ale malo, loinga ia te tau o nala. Tala i tala na, walanga o tala i moni, mal wha maoni. Wale whaafunga anga le mani le atu. No, manuia lau, nganuenga lau, fionga sala. Ia manuia ua, wo fo ia ilo sala, walo koleanga ia i tangata. Ia ai malo lava. E loa lava le tangata ia i lona whaasino manga. Ia ai wha malulua tuai tātou Porkalame ma le fionga le i fo mai. Ia ai sa amoa lo watu no pele, whaftai mo le seleni, tapua ia le aso atai au, ma le wha moemoenga i le aso atai au. Ia a li ilo ia o lo tu mo tātou. Nuia fo i le atua, i le matou apio fōlinga ma le YouTube, le mafuta mai le nei tai au. Nisi o lo mafuta mai tono whariwhai ngā nuenga, maua le mahalosi mai le ali, nisi fo i whaasau ni sifi pō, ma le sifi au auli.
ia fua ia tu ele atua le malosi wa le sa ilingo tamau ainga mo le manuia na ainga le au ave pasi le au ave loli le au ave upa taxi me se lava le ave pasi le maut sa movi ingo le atua la futala inga ngafo pula sa lua tele mos HRPP fa manuia tele le atua ia matahala i lungo le ala fa manuia fo i tapua inga au na le atua mfaltua i maota malawa mai se le au sina se tata watunu utupu mai o Samoa mafuta ma le anganga pa ia o le alii e manuia haile ne yaso fa soifua ia mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini au Setalia. Se pese ua o fa